Yes. Ah, you speak English too. Париж супер. Во, прям. Бомбон. Бомбон, шоколад. Merci. Merci. Спасибо. Спасибо вам. L'importance des grandes tailles. On fait absolument Снова соединяем correspondre. зарубку талия-талия. Абсолютно, чтобы они были на одном уровне. Puis peut-être que je vais prendre un crayon noir. Et- Et il sort de son droit fil. On Oui. ne peut pas mettre, on peut pas régler le buste l'un sur l'autre. Окей. C'est un peu compliqué. à Значит, expliquer. почему? Потому что бюст у нас это прямая линия, да, металлическая. Если мы где-то прошили, например, неровно, или он у нас находится не на долевой линии, будет натяжение по-разному, и мы никогда красиво не застегнем, у нас не будет. То есть, если мы ставим бюст, да, это должно абсолютно на долевой линии. Ça veut dire que le pignon, si celui-ci est pas droit fil, То есть замки вот le эти pignon est jamais au même endroit. никогда tu не peux pas получится faire- voilà. на одинаковом расстоянии. C'est là, ça c'est la Да. place du pignon. Она говорит, что она немного ошиблась и сделала их слишком близко к краю. Вот она сделала вторые точки, они правильные. Первые она немного ошиблась и сделала поближе. Там, где крестики делаем, дырочку. Ну давайте, кто хочет попробовать? Не бойся. Давай. Эльза, Аня, кто еще хочет? Вот есть три отверстия, посмотрите. 3 человека. Et il peut... Также по краю. И можем либо прошить, либо также закончить ручным швом. Стежком, да. Спасибо. Voilà. Donc même travail. Все посмотрите, отлично, конечно. Alors, qu'est-ce qu'on avait dit d'autre? On a dit que les structures, malheureusement, le problème, les crinolines, c'est qu'il nous faudrait à nouveau plusieurs jours pour pouvoir travailler Значит, ensemble. девочки, мы приняли решение, структуры. 2-3 в смысле, что нет смысла сейчас вам за 2 каких-то жалких часа начинать показывать кринолин. Она вам немного рассказала в первые дни примерно, как это делается, потому что вообще надо ну минимум 5 дней, чтобы вы сами поняли. Вы примерно поняли структуру, то есть нет никакого вот смысла терять 2 часа на то, что все равно никому ничего не будет понятно. Donc, a priori, Значит, notre formation, initiation. Да, наше, так скажем, сотрудничество, ну, практически закончено. Мы с вами занимались все эти дни. Voilà, bah, ça arrête. Мы предлагаем вам сейчас свободное время, то есть здесь у нас есть Judith, il y a les livres, il y a les essayages à finir. Значит, мы предлагаем Comment on forme un corset? Alors déjà, on relève, on essaye d'avoir ce livre qui s'appelle Corset et crinoline, qui est un livre qui te permet d'étudier le corset Renaissance, le corps Renaissance, jusqu'au corset des débuts des années 1920, qui te donne des inspirations si tu dois travailler avec des créateurs costumes. Tu peux choisir certaines lignes de corset dans ce livre-là. Une fois que tu as fait le relevé de la planche historique, tu vas graduer aux mesures de la comédienne ou de la chanteuse d'opéra, etc. Donc tu fais une première toile, un premier essayage. Vous avez vu différents types de retouches cette semaine. Vous avez pu voir que tout le monde n'est pas symétrique. Vous avez pu voir que certaines d'entre vous peuvent être très cambrées. Donc cette semaine, vous avez pu étudier à peu près tous les cas de figure des retouches que vous serez amenés à faire. Ça, c'est la partie la plus importante, le premier essayage. Ça vous oblige à apprendre ce qu'est un corps. Et après cette étape-là, on discute avec le créateur costume, on va faire des choix esthétiques. Si tu travailles pour le cinéma ou pour l'opéra, tu ne travailleras pas sur les mêmes détails. Pour la caméra, s'il y a des plans de près, les détails sont vraiment importants. Это любимый вот корсет.
Почему, вот, может, какие-то линии? Elena vous demande, Пропорции. qu'est-ce que vous aimez comme époque et le corset, quelle époque vous préférez? Ah, qu'est-ce que je préfère? Что она Oui, j'en ai un предпочитает? préféré. Да, у нее J'en ai есть un самый préféré. любимый. J'ai dû ranger le livre Corset et crinoline, je vous le montrerai Она après. вам покажет вот как раз в Si, книге. si quelqu'un peut trouver Corset et crinoline dans la bibliothèque, je ne sais pas, peut-être première étagère. На первой полке. Oh, je ne sais pas où je l'ai rangé. En tout cas, le corset, c'est un corset qui date de la seconde moitié du 19e siècle. Это вторая половина 19 века, Enfin, которую она любит pro- и предпочитает. Entre la première et seconde moitié, enfin, fin première Конец второй, et début. конец первой и начало второй половины 19 века. Pour moi, c'est le corset le plus difficile, hein. Это корсет один из самых сложных. Voilà, le plus difficile à faire. Один из самых сложных для реализации. C'est le corset qui a le moins de pièces. То есть почему? Потому что, во-первых, у него самое малое количество, одно Voilà. из самых малых количеств деталей. Et moins tu as de pièces, И чем меньше деталей, vous avez étudié ce corset-là, мы изучали с вами данный корсет. Посмотрите, сколько деталей. qui a 12 pièces. У которого Voilà. 12 деталей. Donc quand tu as 12 pièces, c'est beaucoup plus simple à faire des réglages. Когда у вас 12 деталей, гораздо легче посадить и Quand tu- скульптировать, да, его. Voilà, quand tu as juste 4 А когда pièces только 4 детали, par demi, là ça devient, вот это là c'est plus становится compliqué. сложным. Voilà. Mais pour moi, c'est un des Для неё- corsets les plus gracieux. Этот корсет наиболее грациозный, тонкий, Voilà. искусный. Vraiment un des plus gracieux. C'est mon préféré. Это ее любимый. А он самый сложный? И один из самых сложных, да. Voilà. Merci, merci. Мгм. Et après, c'est vrai que j'aime aussi, И также она любит j'aime beaucoup les corps baleiniers 18e. 18-й, тоже из сложных. Ça, c'est vraiment une très belle Очень époque. красивая эпоха. Et j'aime 18e beaucoup век. aussi tout ce qui est empire. И любит все, что ампир. Ампир это... Ой, Voilà, donc il n'y avait pas de corset, mais plutôt des brassières, hein. Des pièces qui étaient très courtes. да, то, что мы называли брассьер, то есть это корсеты, даже не корсеты, а да, корсажи короткие. Oui, Мы смотрели вот Est-ce qu'il y a des choses pour éviter qu'on a la rouille sur le tissu, que quand on utilise les baleines métalliques? alors attends. Alors voilà, la préoccupation d'Elsa, l'inquiétude d'Elsa, Она волнуется, что они будут вот, что c'est они ça. дают. Они C'est- ржавеют, C'est le портят temps. ткань. Да, давай. Voilà, Металлическую, да, ты принесла? voilà. Нет, это не Non, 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 une vraie. Une Металлическую, vraie. настоящую. Вот то, что она боится, то, что они будут ржаветь при стирке, когда человек, все равно потеет, он же Voilà. его носит. Ça, c'est un corset, effectivement, tu peux avoir ce genre de problème, mais le corset, il a plus d'un siècle. То есть мы можем иметь такие проблемы, да, но вот этому корсету, сколько, ему уже практически Voilà. 100 лет, когда еще не было даже обработка металла Voilà. не было Et là, еще. А сегодня Voilà comment современные балены, il y a une косточки, protection. так скажем, есть протекция, Il y a une обработка. vraie да. protection. Voilà. Peut-être dans un siècle, le Может prochain быть. corset que tu feras, Да. peut-être Может que быть, dans un в следующем siècle, веке, il aura le même problème. Mais bon, может, в следующем Pas веке мы d'inquiétude. опять вернемся к этим проблемам. Но вот на сегодняшний день косточки, которые выпускают, они защищены уже. voilà. То есть мы это можем увидеть только в старинных корсетах. L'acier, tu se rouille pas si facilement. Il faut quand même l'exposer à des tempêtes, à des intempéries, à des есть- taux d'humidité То есть incroyables. hein. либо Voilà. это большое количество времени, c'est-à-dire que à l'époque, c'était peut-être un problème, mais pas aujourd'hui. Je suis même pas sûre, hein, parce qu'elle est... Non, vraiment, je pense pas. hein. Sincèrement, Она говорит, что les matières étaient beaucoup plus solides qu'aujourd'hui. Она даже говорит, что даже вот в то время, в принципе, не было Regarde. прям такой большой этой проблемы, потому что материи, которые использовались, они были, плотнее, что ли. Voilà. Regarde, sur tous les corsets d'époque que je vous ai montrés, Да, например, на всех этих là, on est autour des исторических, années 1880. Ça bouge pas. Например, 1880. Si, regarde, тоже. effectivement, ça commence Да, légèrement. чуть-чуть видим, но это не дается прям таких пятен, и так не портит внешний вид корсета.
À l'époque, c'était quoi comme l'âge pour commencer à porter les corsets? Petite fille, С petite маленьких fille, девочек petit garçon. и маленьких мальчиков, mais c'est quoi l'âge? Avant, peut-être petite fille, 6 ans, petit garçon, 6, 7 ans, 8 ans. 7 лет девочки начинали Où est-ce носить qu'il est le корсет. corset de petite И fille мальчики тоже иногда. Qui a porté des corsets? Ah, mais Pour avoir les se tenir deux droit, oui. voilà. C'est beaucoup plus lié à l'orthopédie. Là, il y avait vraiment cette notion très hygiéniste du bien se Но tenir. это тоже hein. зависело от того, Oui, какая эпоха была. То есть ригор. либо мы на талию Voilà, акцент делаем, да, absolument, либо грудь мы absolument. делаем. От этого тоже зависело. Voilà, et c'est vraiment après la seconde moitié du 19e И siècle только после половины 19 века, второй, que des médecins ont commencé à s'intéresser, врачи начали интересоваться voilà, s'intéresser au corset, корсетами. voilà, et se rendre compte que ça И déformait les поняли, corps des что femmes. hein. ну, реально корсеты деформировали тело женщины, Voilà, бюст женщины, конечно. absolument. Donc certains corsets étaient interdits. Некоторые корсеты были Voilà. запрещены. On avait des selles, hein. Il fallait des selles pour la moindre émotion. Oui, les femmes pouvaient arriver, ben, ça c'était très à la mode évidemment, en même temps que les médecins Сейчас ont commencé à interdire. В то же время, как врачи начали думать и запрещать некоторые типы корсетов, Les femmes ont commencé à se serrer beaucoup plus à la taille. женщины, как Voilà. назло это Ah ben, бывает, c'est normal, и абсолютно, Voilà. ну, c'est un phénomène да, normal. феномен, Voilà. что женщины начали утягивать еще больше талию. Donc elles pouvaient perdre jusqu'à entre Они могли 5, потерять до 5, 5, 7, 8 cm en tour de 6-8 taille. сантиметров да, в утяжке. Voilà, donc ça c'est terrible, effectivement. а это, Tu peux естественно, t'évanouir, tu peux Это, естественно, t'évanouir. ужасно. Это Et je préfère, она je предпочитает. préfère magnifier le corps des femmes. То есть, как сказать, ну, превозносить тело женщины Voilà. в его естественных линиях, Mais magnifier, galber, но превозносить вот наши округлости, да, переход Voilà. талии в бедра, mettre en valeur, hein, показывать это выраженно, красиво, замечать эти Voilà. детали. mettre en valeur une silhouette. hein. То есть подчеркивать силуэт. Un corset ne doit pas être une souffrance. То есть, по идее, Voilà. корсет не должен быть мучением. Voilà. Si quelqu'un souffre dans le corset que tu as fait, Если кто-то c'est un Если échec. человек, да, Voilà, если c'est un человек, échec. On appelle ça un страдает, échec. испытывает C'est qu'il y a страдания un в корсете, problème. который ты сделал, значит, это ошибка, он ошибочный корсет. Mais effectivement, un corset t'oblige à te tenir autrement. Но корсет тебя, как это сказать, ты обязан в корсете держаться по-другому. Это не обычная наша позиция, да, мягко Voilà. расположенная. Ça Нет, marche нет, pas. нет. Il faut rester droite. Надо остаться Voilà. прямой. Rester droite, c'est plus confortable Да, quand и tu es это dans un corset. даже для человека, для нашего, может быть, тела, это более комфортабельное положение для легких, для спины, да, мы отдыхаем, и кости нас держат, косточки нас держат, да, мы отдыхаем в таком положении, а в таком мы привыкли. Voilà. Mais en tout cas, si vous avez la chance un jour dans votre carrière, la meilleure école pour apprendre les corsets, Значит, если когда-то в вашей жизни будет, ну, шанс, так скажем, ну, изучить в школе корсет, c'est de réaliser un corset pour une chanteuse d'opéra. то есть C'est le не шанс, meilleur а exercice. Voilà. лучший опыт, если вы хотите изучить, что такое корсет, надо попробовать его сделать на певицу, оперную певицу. Vraiment. Почему? Потому что есть очень Vraiment. много моментов, которые должны работать, и корсет должен работать, и не мешать ей петь. Voilà, absolument. Беатриса, вот еще какими вот свойствами, плотность какая? Anne vous demande, ça doit être quoi comme... C'est quoi les paramètres pour choisir un tissu pour réaliser un corset? Par exemple, on demande que ça ne doit pas être une maille, quelque chose comme ça. Est-ce qu'il y a les paramètres pour le tissu? Non, alors ça, c'est vraiment un parti pris esthétique. То есть она говорит, особых таких параметров нет. Voilà. Это ваш эстетический выбор. Le premier choix peut être une toile à corset. Первый выбор, естественно, это Je vous ai montré cette semaine, je vous ai amené des échantillons. Ça peut être une toile à corset. Корсетная ткань, Absolument. первый выбор.
Après, est-ce que c'est Потом- un corset du dessous ou est-ce que c'est un corset qui va être Потом это visible? зависит от того, Et si c'est un corset du dessus внутренний Bon. корсет, скрытый, et que vous n'avez pas de toile à corset à disposition, даже ça если peut у вас нет arriver, специальной корсетной ткани, vous allez vous poser les mêmes questions que se pose un tailleur. вы себя спросите так же, как спрашивает себя, например, человек, который реализует, шьет пиджаки и жакеты. Voilà, c'est-à-dire, quelle est la bonne toile à mettre dessous le tissu qui sera, Contre le corps. voilà, qui sera visible, lui. C'est à vous de savoir qu'est-ce que vous voulez comme effet. Называется газ. C'est de la Очень, gaze очень тончайший шелк. avec une petite toile, tu vois, Совсем touche. совсем тоненькой прослойкой из хлопка. Donc les matières ne sont pas, on n'a pas Материи. l'obligation То есть у нас d'avoir une нет matière никакой, très épaisse. Да, мы можем использовать от тонкой материи до совсем плотной. Нет никаких Voilà. особых облигаций, что Mais ли. plutôt une matière sèche. Да. Je suis une petite fille de corsetière et arrière-petite-fille de corsetière. Mais ça n'a pas du tout été une vocation. J'avais le goût des choses, le goût de la couture, le goût du Ей dessin, нравилось всегда рисовать, нравилось шить, mais j'ai fait plutôt des études scientifiques. но она que- начала voilà. быть научным работником, изучать науку. Et à un moment donné de ma vie, И в один момент ее je жизни voulais réentreprendre des études. она захотела поменять и что-то изменить Voilà. в своем образовании. Et je pensais faire architecture. Et j'ai découvert à la bibliothèque des arts И décoratifs в библиотеке Art Décoratif l'encyclopédie она Diderot et нашла, d'Alembert. да, она Voilà, нашла tout simplement. энциклопедию, Et les planches techniques de corps да, baleiné которую du вам 18e. показывали, и увидела, что такое корсет и из каких деталей он состоит. Donc c'est vrai, j'ai été totalement séduite par cette architecture. И она нашла, что это абсолютная архитектура. Мы делаем скульптуру из тела, и Et c'est comme ça que j'ai renoué была avec, очарована avec этим. ma propre histoire familiale. И Voilà. потом C'est она comme- вернулась мыслями, да, но моя бабушка тоже была создательницей корсетов. Mais j'ai toujours aimé ma grand-mère, quand j'étais petite fille, ma И grand-mère вспомнила, да, как ее voilà, бабушка вот учила m'apprenait la деталям, broderie, un peu de couture, donc j'ai toujours eu шитью, l'habitude. вышивкам. Voilà, j'ai toujours eu l'habitude de voir des tissus, Всегда у нее была привычка вот Voilà, понимать, видеть, что такое ткань, de voir des baleines, puisqu'elle avait... видеть косточки, да, как это все состоит, бюстки. Voilà, de voir la machine à œillet. D'ailleurs, la machine à œillet que j'ai ici, c'est Например, la machine машина, de ma которая grand-mère. спрятана. Elle est derrière. Voilà, donc ben, voilà, c'est comme ça. Et puis une belle rencontre, И потом в один прекрасный день, прекрасная встреча. voilà, en 1987, В 1987 году voilà, avec Patrice Cochetier qui signe... с шефом, с костюмершей, шефом Патрис Кошье, qui signait les costumes pour Atis, qui était un opéra baroque. которая делала костюмы для артистов опера барокко. Вот, и Donc таким ça a образом, été да, une rencontre. Donc très vite, j'ai été, очень быстро. très vite, j'ai été amenée à travailler pour le théâtre Да, она была приглашена l'opéra. работать в театр и для оперы. et faire des choses que je ne connaissais pas encore. И она начала делать вещи, да, которые она еще толком и не знала хорошо. Donc en même temps que je devais faire 15 corps baleinées pour un Например, mariage de Figaro, например, то, что она делала в один момент 15 корсетов для женитьбы Фигаро, для спектакля. en même temps j'apprenais mon travail. В этот Voilà. же момент она училась этой работе, потому что были некоторые моменты, которые она не знала, как делать и реализовать. Mais bon, je me dis que c'était beaucoup de travail, mais j'ai eu beaucoup de chance. Voilà. Но она говорит, это Je было trouve, много j'ai eu beaucoup de работы, chance. но также это было большое везение в ее жизни. И иметь возможность тут работать в тот момент. J'ai été obligée de chercher des solutions, d'expérimenter. Et souvent dans les ateliers И costumes, часто очень в ателье костюмов il y avait tellement de travail
настолько много работы. Que le corset, c'était toujours la chose un peu pénible à faire pour les costumières. Donc, quand moi je suis arrivée dans les ateliers, Так как она пришла в elles étaient ателье, très contentes parce Да. que je les soulageais d'un travail. Je sais qu'aujourd'hui, les conditions sont plus difficiles. сегодня, например, условия для работы в ателье, да, гораздо более сложны. Voilà, les budgets Бюджет ne sont pas aussi généreux не qu'il y a настолько, 20 так ans, скажем, великодушен, да, как было в ту эпоху. mais bien évidemment Ну, qu'il y a du очевидно, travail есть работа dans всегда. le cinéma, И- dans le И в théâtre, театре, и в à кино l'opéra, есть, и в опера dans есть la haute работа. couture. И вот кутюр Voilà, всегда есть bien работа, évidemment. потому что ничего не изменилось, кризис, не кризис. Alors, la Russie, je crois qu'il y a énormément de créations, autant qu'il peut y en avoir en France, sinon plus. Bien évidemment. C'est une culture du théâtre, c'est une culture du cinéma en Потому Russie. что в России у нас есть целая культура, целый пласт, то, что связано с театром, с кино. Да? Ce qu'il faut, le plus grand travail, c'est Самая большая работа de trouver sa place. это Voilà, найти c'est свое ça место. qu'il faut. C'est ça, trouver sa place, donner l'envie aux autres de travailler avec Дать vous. желание другим работать с тобой. Alors des fois à l'opéra, on peut faire des séries si on s'occupe des chœurs, hein. Mais sans ça, c'est souvent du sur-mesure. Diana vous demande, est-ce qu'il y a les histoires, je sais pas, ou travail intéressant pour le cinéma que vous avez réalisé Ah, qu'est-ce dans que... votre vie? Oui. Alors, en fait, les films sur lesquels j'ai travaillé. Il y a Oui, peut-être oui. les histoires Alors, à côté. Oh, des histoires... Non, pas d'histoires. Ce sont des rencontres avec des comédiennes. Она C'est говорит, ça что le plus passionnant. самое интересное, вот когда она работала для кино, это были встречи с актрисами. Ce sont des rencontres, parce que tu rencontres l'intimité des personnes. Потому что ты встречаешься, как сказать, с интимной частью актрисы, да? Это все равно очень, очень, интимно все, что мы делаем. Это очень приватно. J'ai travaillé par exemple avec Raoul Ruiz, il était très, très content de voir cette émulation, de voir cette atmosphère. Например, один из режиссеров, ему было Après, приятно ils oublient. смотреть, да, Le temps retrouvé. Ouais. на фильме «Забытое le temps retrouvé», Oui. «Найденное время» De Proust. Пруста. Да, может быть, как-то это по-другому переводится, я вам перевожу конкретно. Да, и для вот этого режиссера было важно смотреть, как делается примерка, то есть вот эта вся обстановка для него была важна. Voilà, et pour les metteurs en scène de théâtre, c'est la même histoire. И то же самое для режиссеров в театре. Ils sont heureux du résultat, mais ils ne Они suivent pas du tout. довольны результатом, но они совсем не следуют всем этапам, вот как производится. C'est-à-dire que les réalisateurs et les metteurs en scène travaillent en amont avec les créateurs costumes. То есть они, Après, режиссеры театра и кино, они là, работают voilà. в связке, так скажем, с главным дизайнером костюмов. А, например, Беатрис работала как... J'ai rencontré de belles personnalités, et chez les hommes aussi, des hommes comme John, И с женщинами, и с comme John мужчинами Malkovich. тоже. J'imagine que vous connaissez Malkovich, Малкович, Ян Малкович, Джон Малкович, qui est un Джон comédien Малкович, américain. да. Alors lui, il a une passion pour les costumes. У него просто какое-то невероятное увлечение костюмами. Voilà. Он конкретно. Alors tu as des comédiens qui vont être, et des comédiennes qui vont être passionnés par l'histoire du costume. Et puis tu as une autre catégorie Но de есть другая comédiens категория актеров и et актрис, comédiennes qui ont un tel narcissisme. у которых настолько развит нарциссизм, Voilà. звездная болезнь. S'ils font un film, То есть, если они участвуют в каком-то voilà, фильме qui se passe au XVIIIe siècle, для 18 века, c'est très compliqué pour eux d'appréhender ce costume-là. то есть для них это очень важно, для них это очень сложно интерпретировать и носить костюм 18 века, где надо быть, не знаю, большой дисциплиной обладать, Voilà. если ты обладаешь огромным нарциссизмом. Ils veulent bouger comme au XXIe. Они хотят двигаться, как Voilà. мы вот сейчас, в 21 Ils veulent des веке. chaussures comme des baskets, Они хотят mais c'est pas обувь, possible. как кроссовки сейчас. Et les удобную. comédiennes, elles veulent des corsets comme des это pulls, невозможно. le même confort. А корсеты, они хотят таким же комфортом, как свитера
мастера. Donc des fois c'est très difficile, des fois c'est Иногда это очень magnifique, сложно, а иногда очень voilà. прекрасно. Et puis des fois c'est très Это зависит difficile. от ну, персональных качеств, так скажем, актера или актрисы. Vous avez une école ici à Paris? Cette école, Cette école. l'école du corset, Et voilà, votre site internet, c'est quoi? l'école du corset, Point. aussi simple.com. То есть наш сайт называется École du Corset, школа Du corset, корсетов. Да, voilà, можете School of посмотреть. Corset. Мгм. Comment tu le dis en russe? Школа корсетов. Ah ben voilà, c'est aussi simple. Hein. Et je l'ai créé après avoir travaillé longtemps Она его создала, этот сайт, donc pour les arts du spectacle. Et puis, после того, как она закончила работу, ну, настолько много работы, заканчивая работу над спектаклями, voilà, j'ai eu aussi cette chance de travailler pour la haute couture. и после работы от couture, Pour des gens, j'ai commencé, ma première expérience a été avec Yohji Yamamoto, первый ее опыт был с Йоджи Ямамото, pour qui j'ai fait des structures. для которого она делала структуры и кринолины. Voilà. Et après, j'ai После- travaillé pour Alexander McQueen, С Александром Маккуином qui была était, работа, qui était chez Givenchy. который был в то время у Живанши. Voilà, là aussi, j'ai fait et des structures. Там Hein. она тоже делала Et и des структуры corsets. кринолины, и корсеты. Et après, j'ai rencontré Christian Lacroix, И после она встретила Кристиана Лакруа, Voilà. попала в его команду, pour qui j'ai travaillé для которого она работала presque 5 ans sur les défilés haute couture. почти 5 лет на дефиле от couture. Voilà. Et après, quand После- j'ai arrêté de travailler Когда она закончила avec ce работать milieu, в этой области, voilà, je me suis posé la question она задала себе вопрос, Беатрис задала себе вопрос. où j'allais mettre mes pas, vers où есть, j'allais. Куда Voilà. она направит себя, Voilà. свои шаги. Et puis un jour, И после ça a été comme Один une évidence это было, ну, это упало как очевидное, de créer ce lieu, создать de школу créer ce корсетов. lieu. А сколько лет? Il y a des films où on pourrait voir votre travail, ou les spectacles. Oui, bah, des films, il y a Да? Camille Claudel, Камила Клуделя. Isabella Gianni, chez Corseté. Она корсетировала, так скажем, шила корсет для Изабеля Джанни, ну, известную французскую. Il y a beaucoup de femmes, mais du théâtre. Hein. Очень много Donc, актрис из театра, но которые, может быть, у нас в России не так знамениты, да, и, наверное, нет смысла перечислять их фамилии. J'ai beaucoup travaillé Это было pour, так много. pour un metteur en scène qui s'appelle Jean-Marie Villégier et Она работала Jean-Pierre Vincent. для нескольких знаменитых Voilà. во Франции режиссеров, но нам эти имена ничего не... J'ai travaillé avec Claudia, pour Claudia Cardinal. Hein. Она работала Voilà. для Клаудии Кардинали. Alors, je ne sais pas si vous connaissez Bah un, oui, bien un peu sûr. Oui, oui, bien Конечно, мы sûr. знаем. Ну, хоть бы bien sûr, Sûr. Клаудия Ah, bah, alors, tant Кардинали. mieux. Oui. Voilà. Мы все знают Клаудию Кардинали, но это, не знаю, лицо, которое... Ça a été ma plus grande émotion quand j'ai И она rencontré. говорит, что это Grande было émotion. одно из самых больших впечатлений в ее жизни, работать вот с такой великой Alors, je ne актрисой. l'ai pas corseté, je travaillais sur une robe du soir. Она для нее Voilà. работала не корсет делала, а делала вечернее платье. Voilà. И c'était pour un cinéma ou... Pour un film. А, это Pour было un для film. фильма. Oui, oui, pour un film. Hiver 54. hein. Называется «Hiver 54». Ouais, ouais. Называется «Зима 54». Да, C'est l'histoire de l'abbé 54. Pierre. Hein. Voilà. Vous avez travaillé beaucoup avec les designers, grands couturiers. Et vous préférez qui Vous pouvez dire... Dans les créateurs Dans les créateurs. Ah oui, qui- alors, Yohji Yamamoto. Vraiment, Yohji. Можно Ah, сказать, что Йоджи Ямамото абсолютно да. c'est un grand plaisir de Это travailler было avec, невероятное удовольствие работать с ним. avec les Japonais. Un grand... С японцами вообще, в принципе, и конкретно с Alors, ним. ce sont des gens qui ont un immense respect de ton travail. Она Voilà. говорит, что японцы вообще, ну мы это видеть можем здесь и везде, Да. у них невероятное уважение к тому, что ты делаешь, к твоей работе. Voilà. Et puis, c'est génial, il n'y a jamais d'hystérie. C'est И то, что гениально, très paisible. никогда нет ни истерии, никаких вот таких всплесков Voilà. эмоций, они Voilà. очень сдержаны. Il n'y a pas de crise, ou alors Никаких c'est très кризов. discret, il n'y a pas de Они crise. очень Voilà. скрытные, сдержанные люди. Voilà. Alors, Yohji Yamamoto est Yohji mon Yamamoto. second bonheur,
c'est Alexander И McQueen. ее второе Voilà. счастье в жизни — это Александр Маквин. Donc un très grand chagrin Ну, le jour où il est mort. Voilà. да, и очень Très grand chagrin. большая, огромная потеря и расстройство, ну, в тот день, когда мы его Il потеряли. avait mais des inspirations. То есть у него были и такие вдохновения. Voilà, il était à la fois caractériel et à la fois comme un enfant. Иногда он был очень характерным, Voilà. так скажем, да, твердым, а иногда он был просто ребенком. C'est mais une belle intelligence, vraiment Но une belle он, intelligence так скажем, créative. Очень красивая, comment traduire ça, une belle intelligence, c'est très poétique. Ah oui, Я, которым я voilà, on работала. appelle ça vraiment des rencontres de qualité, ouais, То des есть belles это, rencontres. как скажем, качественные Voilà, c'est des rencontres de qualité. встречи качества, встречи, ну, я не знаю, высокого уровня. D'ailleurs, je voudrais parler d'une autre rencontre, d'autres И ещё rencontres она de хочет, qualité. да, хочет вам о такой же встрече рассказать. C'est своей жизни. vraiment vous dire à toutes, То есть, vous toutes, чтобы сказать вам всем, je trouvais qu'il y avait une très grande rigueur dans votre travail. значит, еще раз, да, что она нашла вашу работу очень усердной. Voilà, même si les conditions n'ont pas toujours été idylliques. Даже, можно сказать, там, ну, если даже условия были не настолько идеальными. Et je trouve que vous avez toute une très grande qualité, c'est la curiosité. И самое главное качество, которое она увидела в вас, и это ей понравилось, это любопытство, да, то, что вам было настолько интересно, ну, по крайней мере, как она это почувствовала, вам было интересно, да, то, что вы делаете и изучаете. Et c'est vrai que j'aurais aimé que cette formation puisse être un petit peu plus longue dans le temps. Это образование, это ваша вот стажировка, да, была немного более длинная. Voilà, parce que j'ai encore beaucoup de choses à vous apprendre. Потому что есть еще много чему она бы хотела вас обучить. Mais en tout cas, sachez que j'ai passé une semaine. C'est un grand bonheur. Просто чтобы Voilà. вы знали, для нее вот эта неделя, это было большое счастье. Voilà, ça a été un grand bonheur de Большое vraiment un bonheur счастье, travailler avec vous. Это время провести с вами. Ils ont dit tout le monde que c'est Oui, la même chose. vraiment, vraiment un vrai plaisir. На ветру. Нас снимают или что? Снимают, фотографируют. Faites-moi un grand coucou. Oui. Потому что куку — это типа привет. Cool. Cheese. C'est bon? Cheese. Ah non, cheese. Pas bise. Bis. Не дает опять звук гитары спать. В 7 часов утра самому вставать. Не идет ни счет, ни овец, ни звезд. Ритм сердца бьет, поменял 100 пост.